Thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi nirekeretie gwita ngugi maabisa ba kurikithia ugima maturene nibo CHPs nkuruki ya maabisa 1,200. Akiaria, ngavana wa kaunti iu Muthomi Njuki naugite rwang'i ruru rwa ugima ni rukurite anene gukiringithanua na mwaka jwa 2017. Nandi maabisa baba ba matura kinya ni bongeri ngugi ya kujukagia ithimi kuuma kiri akari baria batindiki ni mbajua na batikumba kumaruka nja ciao. Ithimi bibi bigaikagua cibitari ya Marimanti kana Chuka gutumira utea bwa drone. Nimeweka signature yangu. Ikiathoni ya gwitithiria ngati abisa ba kuraithiria ugima maturani kuuma kiwango ya community health volunteer kuthi kiwango ya community health promoters, kiria gitongeretue i Gavana Muthomi Njuki gikaroni yake ntere cia ruguri wadi ya Igamba Ng'ombe, ara aruti wira baba 1,267 bapetwe into mwanya mwanya bia kubatetheria kuruta wira ino. Mubango uju uria ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi wambirue mwankani wa 2018, nwagirithitie anene utungata bwa ugima bwa mwiri maturani mwanka imunthi. Hospital births in the year 2017, we were at 44%. Now we are at 95%. Antenatal visit, mama ambao wanatarajia kupata mtoto from 0 wakati wa conceiving up to 9 months, mama anafaa kwenda clinic kuangaliwa na daktari vile ile mimba yake inaendelea. Only 56% used to visit daktari for all the visits. Only 56%. Today, we have progressed that, we are at 68%. Ekuru bara bathijaga kliniki ya mbere kagita karia bari barito, indi ibongerekete kuuma gicunci kia 46 kwa igana kuthi gicunci kia 98 kwa igana. Malnutrition, watoto ambaye walikuwa hawapati chakula mzuri, we were doing very badly. We were at 32% of the population were malnourished. Our CHPs wamesukuma hiyo, we are now at 21%. Teenage pregnancy, watoto wachanga kupata watoto, we were at 18%, we are now at 10%. Njuki naithurite ati kiri mubango uju, ajie bara baendaga ithimi bia laboratory, bara batakubatara kumama cibitari, bakarutagwa ithimi na abisa baba, bikaugithua cibitari na njira ya mwanya, na bakagwata mpumi cia ithimi bibu na mpwi. Tutapima watu hata wale wanakuja zile dispensary za kutoka mbali. And what we have agreed is that sample ikitolewa kwa dispensary huko kwa kijiji, we have a system ambayo hiyo sample itabebwa na pikipiki, na pia tumeintroduce drone technology so that we can be able to take the ones that are very fast. We have estimated the drone from Chuka Hospital to Marimanti Hospital, our drone will going to take only 20 minutes. In the next few minutes, ukiwa hapo Marimanti, unaambiwa ile sample yako ulitumana, daktari anaambiwa result ni hii. Ama daktari huwa anapata nini? Ariuga ati kuumania na wongereku bwa akari ba kaunti ino, thirikari yake ikaongera unit ira aruti wira baba barutaga wira kuuma 127 kuthi 135, ara nkuruki ya aruti wira 80 bakaongerwa. Munini wa gavana Wilson Muisraeli nakathiritie uruti wira bwa gavana Njuki, akiugaga ati nabatiri kwongerwa kanya ga kuthi mbere kwigua ari utongoriani bwa kaunti ino. Unaona the summit ile ilikuwa UK, our governor was there. And he was recognized by the president of United Nations. Lakini unasikia mtu mmoja hapa ama wawili hapa Tharaka Nithi wakijaribu kumpaka matope kidogo. Hapa tunasema shetani asi. Tusikilie gavana wetu, come 2027, wewe ni kama Hezekia. Haujamaliza kazi yako. God will increase you in some more years. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.